Marilah kita dengarkan bersama kajian budaya yang akan disampaikan oleh Ki Sadar Pembayun, budayawan Nusa Tenggara Barat. Kepada beliau kami persilakan. Matur tampi asih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gelepung pinaring wadah. Ah, inggih, maraq sekadi sampun tebaos utawi tetembangan saq baruq niki, sewawi sekadi napi saq araq niki, tang. Punike sampun tebaosin galpung pineng ring wadahne. Sinenten man araq manusie taq saq tao nyebut napi pun juaq saq tesebut nenten man araq, apalagi saq nyebut jaq araq. Ye niki asal muasal pertame. Jari, yakin tiang bareng pelungguh mangkin, saking keimanan tiang pelungguh mangkin, entan tedidik bije jari pun, saq nyebut ndeq naraq, saq tesebut nenten man araq. Nah, niki masih mangkin taun wikan pelungguh sami saq tesebut niki sesampun tiang pelungguh araq. Nah, niki daweg. Nggih, jari nunas sampure letterlijk utawi terjemahan yang real bahwa ini adalah pendidikan dasar atau pendidikan awal. Jadi, habis gelap, terbitlah terang. Nah, secara bahasa jamak. Sesuluh kang medal injing. Daweg. Sesuluh kang medal injing. Suluh niki ibarat penyebaran, injing niki kelemaq. Napi saq tenyebar kelemaq niki, niki teibaratan menah jelo. Saq niki ibarat jelo atau menah. Setelah sesampun sampean siq dane baruq niki dari gelap terbitlah terang, ibarat kelemaq saq sugulan ruen menah jelo. Jari peletakan pondasi dasar kepada anak generasi, kepada anak-anak generasi umat Islam sebagai cikal bakal awal untuk diberikan makna-makna kalimat. Sun belima salimpura. Ingatlah, wahai saudara-saudaraku, anak-anakku, bahwa kita ini akan kembali ke asal kita, sebagaimana tadinya kita belum ada, menjadi tidak ada kembali. Namun, setelah kita ada, ada yang harus kita pertanggungjawabkan setelah di dalam hidup ini. Inilah yang dimaksud dengan Sumbalimong Salimpura. Niki pondasi awal. Jadi, untuk anak-anakku sekalian, bagaimana dia menerima ilmu yang diawali dengan kalimat-kalimat maupun huruf-huruf pengenalan pondasi dasarnya. Lamun durung ngalih rong sit. Lamun durung ngalih rongsit niki bahasa. Lamun durung, lamun nenten man ngalih mempunyai rongsit itu 20 sifat. Niki lamun ten nenten man kenal, nenten man tetauq tewikanan 20 sifat niki, jari bekel tiang pelungguh siq tulak tiba asal niki, mungkin menurut paham dait menurut napi aran ulama-ulama tiang pelungguh, paham-paham tiang pelungguh bumi Lombok secara khusus niki jaq ulih kepusak malik jaq tetibaq daweg. Inggih, memang untuk anak-anakku sekalian, bahwa pendidikan awal itu jika dan bila mana tidak kita tuntut, maka kita tidak akan mendapatkan apa-apa. Nunas ampura, jadi versi ilmu tarekat dengan versi ilmu syariatnya niki. Jadi dua dimensi terjemahannya. Wilatung kamarapi Wilatung amarpit. Jadi lamun tiang bareng pelungguh niki teibaratan napi aran lamun nenten araq saq jari bekel tetulak ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq sampun tetanggung jawab, tekican tugas idup leq dunia niki, tentu sekali mendapat kesulitan di hari kemudian. Anak-anakku sekalian, jadi inilah semangat motivasi kita, karena di mana momen-momen tertentu dalam perayaan-perayaan hari besar Islam tentu akan kita laksanakan dan dibubuhi pula dengan edukasi-edukasi yang sifatnya pendidikan untuk menanamkan akidah pada awalnya. Hutang tinggal jiwa ning son. Utang tinggal jiwa ningsun. Janji-janji yang tiang pelungguh napi aran ikrar waktu saq metu jari manusia, jari leq dalem waktu nun saq leq dalem rahim inaq niki araq perjanjian-perjanjian siq terimaq tiang pelungguh jari manusia, namun sesampun pelungguh lahir leq dunia niki malah sesampun tiang pelungguh niki idup leq dunia, kita jalani napi saq tegarisan isiq Deside Allah Ta'ala niki memang araq rahasia, cuma ikhtiar saq lebih kuat leq derike. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi anak-anakku sekalian, inilah bahwa seruan-seruan menuntut ilmu sebagaimana tadi yang disampaikan oleh Dane Ustadz Pembina, bahwa dengan semangat spirit of hijrah. Jadi dengan demikianlah kita sama-sama untuk diserukan terus tidak henti-hentinya dalam menuntut ilmu. Tuyuh ber dina Dan idup ini sangatlah luas, sangatlah, menurut tiang pelungguh niki saq leq gumi Sasak, ye toye berdinauhan, ibarat air niki mengalir, dan harus kita alirkan ilmu-ilmu itu kepada anak cucu kita. Napi saq jari kewajiban tiang pelungguh sejari dengan toaq atau orang tua, maka anak-anak pun harus kita titiskan, harus kita kasih ilmu-ilmu itu supaya ilmu nike lamun naq tepekendeng ye sayan lueq, ndeq bis ilmu nike. Lamun terep kun dalem bale, jaq iniq jaq bueq. Lamun tepekendeng, lamun teamalan, lamun teajahang, niki jaq semakin penoq ibarat aiq saq araq leq segare daweq. Inggih, anakku sekalian, bahwa tuye bertinauhan. Jadi, dalam makna versi letterlijk, bahwa perjalanan ilmu yang memang sudah diwariskan atau diturunkan ke muka bumi ini sudah tentu barang siapa yang rajin menuntutnya, bahwa dialah yang akan mendapat. Peken Ageng ring Betawi. Kita bisa melihat bahwa kehidupan ini bukan hanya di bumi Sasak atau bumi Lombok saja, bahkan di luar daerah Lombok niki banyak bumi-bumi dan semakin maju. Itulah sebagai tempat kita seperti yang disampaikan punike, ibarat niki saq toye berdinauhan dan Peken Ageng ring Betawi. Peken niki ibarat keramaian. Keramaian niki terutama taoq saq paling rame tersebut laeq leq Jawa atau leq tuh leq pusat negara Indonesia niki saq teparan aran Betawi. Anak-anakku sekalian, jadi Peken Ageng ring Betawi. Jadi niki diibaratkan bahwa tempat itu adalah pasar, pasar yang agung, pasar yang besar. Jadi karena kitab ini ditulisnya oleh para wali yang dari Jawa, itu disebutkan, makanya di sini ring Jawi. Jadi ilmu di pasar, pondok pesantren atau majelis taklim itu diibaratkan pasar, tempat orang menimba segala ilmu. Jadi tiang tidak terjemahkan mengatakan ring Jawi karena ini terkait dengan penulisnya dulu, para wali yang datang dari Jawa. Tanggung-tanggung ketemu sepali redan. Tanggung-tanggung yen katemu sepeleredan. Sangatlah disayangkan kalau anak-anak kita tidak menerima ilmu yang ditinggalkan, diwariskan dari para wali-wali kita, para sesepuh pengelingsir kita. Kalau cuman orang tua saja yang mengenal atau tahu, anak-anak kita tidak tahu, sangat disayangkan. Inilah yang dimaksud dengan tanggung-tanggung yen ketemu sepeleredan. Dan ini ilmu yang mati, ndeq bau berkembang dawek. Nggih, anak-anakku sekalian, jadi barang siapa yang tidak menuntut ilmu niki diibaratkan tadi dengan pasar itu. Jadi di situ kalau sudah masuk di tempat wilayah pendidikan, kalau dia tidak masuk, dia akan tergolong orang-orang yang rugi. Karang Jaja ring Wanudia. Karang Jaje ring Wanodya. Pertama-tama titipan ayah itu kepada ibu, titipan tanggung jawab mendidik anak itu ada di seorang wanita. Karang Jaje ring, dan itu pun jiwa raga, bukan hanya sekedar mengajar saja, tapi jiwa raga, bahkan saripati ibu itu ada pada si anak. Jadi anak-anakku sekalian, apa yang sudah kita dapatkan itu tentu nanti akan selalu menjadi buah pikiran-pikiran kita. Jadi di sini terjemahannya, ie siq tetep perangen apa yang sudah diberikan oleh guru-guru kita. Sun Sunan Kuning Emas Gusti. Sun Sunan Kuning Mas Gusti. Inilah hati seorang ibu apabila kasih sayangnya itu dak tanggung-tanggung kepada si anak. Ibarat emas, Sun Sunan Kuning itu ibarat permata yang ditaruh di lemari, namun pemeliharaannya tidak sama dengan harta benda. Namun anak itu walaupun jauh tempat menuntut ilmu, tapi tetap kasih sayangnya itu di hati seorang ibu. Inilah perumpamaan daripada penyampaian hikayat niki. Jadi anak-anakku sekalian, yang namanya Sun Sunan. Jadi inilah pewarisan dari para wali, kemudian kepada para guru-guru, sehingga menjadi apa yang kita terima sampai saat ini. Sarani tilar negara. Sarirane tilar negara. Kasih sayang ibu bapak itu dari baru metu, dari lahir sampai meninggalkan dunia ini, kasih sayangnya tetap ada, tanggung jawab tetap ada seorang anak dan ibu, dan ibu terhadap anak, bapak juga demikian. Tapi ibu itu lebih awal, kasih sayangnya diberikan tiga kali lipat. Bapak mungkin sampunan, bapak-bapak talu ati ojok ibu-ibu niki sekali lamun bapak jaq, lamun inaq jaq telu kali dawek. Anak-anakku sekalian, jadi salinen sampai dia tilar negara. Ada juga banyak sebagian dari anak generasi itu tilar negara, meninggalkan desa dusunnya untuk menuntut ilmu. Aja lali manira. Halah iya aja lali ing manira. Maka dari itu tiang ngiring anak-anak niki sampunan saq lupaq kun dengan toaq, para guru-guru, para sesepuh pengelingsir. Ini ajaran-ajaran yang diberikan kepada anak-anak niki sangatlah berharga bagi yang sedang menuntut ilmu di yayasan ini dan di mana saja anak-anak itu menuntut ilmu supaya berguna dan bermanfaat bagi nusa bangsa, baik dalam keluarga, lingkungannya. Jadi anak-anakku sekalian, bila mana itu menjadi ilmu yang berkah, ilmu yang bermanfaat, aja lali. Ndeq jaq lupaq lekan dunia sampai dateng akhirat. Ndeq jaq tepiaq lupaq. Wallahu a'lam bissawab. Inggih, dane Tuan Guru, dane para haji, dane para sesepuhing masyarakat, sesepuhing ugama, pengembaning krama. Inggih, menawi sampun niki ingkang bisa katur, dumugi mudah-mudahan tentu dengan harapan pelungguh dewek, wabil khusus tibaq bija jari wai waluq niki, sekali lagi sebagaimana yang sampun tekodaling oneq siq dane ustaz, menjadi anak-anak bija jari yang berguna bagi agama, berguna bagi nusa dan bangsa, lebih-lebih berguna bagi keluarga dan masyarakat. Oleh karenanya, dewek sami saq ngaturang niki lewat macapat tembang. Inggih, ampure jari niki dirajut dalam bahasa-bahasa laeq, bahasa-bahasa Jawa laeq, tercampur isiq bahasa-bahasa Sacak Wayah. Nggih, niki dicampur bahasa-bahasa niki. Namun isi yang terkandung leq dalam kitab Sasak niki, alhamdulillah, selalu bersandaran kepada nilai-nilai agama pelungguh dewek dinul Islam. Bu ampure menawi araq uni kanen tiang, atur tiang sami saq ngiring pelungguh sami, araq masih kurang titi tata cara undakara dewek saq kacek telu iring pelungguh sareng sami niki dewek dados panuku jari matur sekalian leq arepan pelungguh jaq tunas agung maaf. Adeq ndaq dewek jadi tulah papa nandang dosa selami-lami hurip maring jagat Durbantala niki. Inggih, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.